Хәйерле көн, хөрмәтле тамашасылар! Эфирҙа «Аҙна сығарылышы», студияла Айгөл Мөхәмәтшина. 20 августа Күмертауҙа ҡаланың тыуған көнө һәм авиация көнөнә арналған байрам саралары булып үтте. Изге йола буйынса иртән ҡала халҡы Күмертау авиация производство предприятиеһына барып, беҙҙең авиатөҙөүселәр етештергән легендар вертолеттарҙы күрә алды. Байрам көнөндә техниканы яҡындан күреү генә түгел, уның эсендә ултырыу ҙа рөхсәт ителде. Күмертау авиация производство предприятиеһының вертолеттары бар донъяла дан тота. Ә иң мөһиме, бында юғары производство күрһәткестәренә ирешә белгән һәм үҙҙәренең эше менән ғорурланған коллектив эшләй. Уларҙың хеҙмәте ихтирамға лайыҡ. Һауа флоты көнөндә иһә махсус рәүештә завод етештергән ҡанатлы машиналар күргәҙмәһе ойошторола. Өлкәндәр һәм балалар үҙҙәрен пилот тип тоя алды. Вертолеттарҙың эсендә ултырып ҡараны һәм, әлбиттә, иҫтәлеккә фотоға төштө. Байрамдың тағы ла сағыу мәле ул авиамодель түңәрәктәрҙең күрһәтмә сығыштары булды. Туй гөлләмәләре, маҡтау грамоталары һәм ҡотлауҙар — былар барыһы ла ҡала көнөнә арналған сараның атрибуттары. Ҡунаҡтарҙы ағымдағы йыл Күмерселәр майҙаны ҡабул итте. Ҡала көнөнә арналған байрам сараһы Дуҫлыҡ үҙәгенең майҙанында «Бис» халыҡ вокаль студияһының номеры менән асылды. Бындай дәртле асылыштан һуң программаның етди өлөшөнә күстеләр. Бында, әлбиттә, ҡала үҫешенә тос өлөш индергән лайыҡлы граждандарҙы билдәләү үткәрелә. Быны үтәү алдынан ҡала округы советы рәйесе Олег Астахов барыһын да байрам менән тәбрикләне. С праздником, авиаторы, машиностроители, конструкторы и летчики! Мы гордимся вами, как и всеми жителями города, всей большой семьей горожан. Мы гордимся ветеранами и первостроителями нашего города. Мы уверены, что Кумертау – один из самых красивых и уютных городов республики, обладающий неплохим экономическим и интеллектуальным потенциалом, возрастающей инвестиционной привлекательностью. Лайыҡлы бүләктәр был көндө тиҫтәләгән ҡала халҡына тапшырылды. Маҡтау грамоталарын ябай хеҙмәткәрҙәр менән бер рәттән ойошма етәкселәре лә алды. Был иҫәптә ашнаҡсылар, педагогтар, табиптар, хоҡуҡ һаҡлау органдары вәкилдәре, бер һүҙ менән ҡаланың бар өлкә хеҙмәткәрҙәре. Айырыуса иғтибар был көндө ғаилә төҙөргә теләүселәр өсөн булды. Ғаилә ҡорған йәш парҙарҙы Күмерселәр майҙанында барған тантаналы сара барышында никах теркәүе менән ҡотланылар. Уларға символикалы пазл төҙөргә тәҡдим ителде һәм күңелле туй йолаларын үтәргә. Был иҫәптә йәш ҡыҙҙарға гөлләмәләр ырғытыу. Раз, два, три, букетик лети! Ну! Сегодня у нас торжественный день в нашей жизни, то есть свадьбы. Вот. Ну и решили как бы войти в историю, что ли. Все отлично, все супер, рады, счастливы. Все хорошо, все отлично, мы рады. Наконец-то свершилось. Байрамдың тантаналы өлөшө талғын бейеүҙәр менән тамамланды. Йәштәр менән бар теләүселәр ҙә бейей алды. Ҡала көнөн һәм һауа флоты көнөн билдәләү айҡанлы Гагарин исемендәге ял һәм мәҙәниәт паркында балалар уйын майҙансыҡтары, күргәҙмәләр эшләне һәм һабантуй ойошторолдо. Күңелле байрам изге йола буйынса балалар өсөн ҡыҙыҡлы уйындар һәм етди ярыштар менән үтте. Армрестлинг, көрәш, ҡолғаға үрләү һәм башҡалар. Бар сараларҙа һәр теләүсе ҡатнаша алды. Байрамдың рәсми өлөшөнән һуң ҡала көнө һәм авиация көнөн билдәләү Гагарин исемендәге ял һәм мәҙәниәт паркында дауам итте. Бында төрлө тематикалы майҙансыҡтар эшләне. Бик ҡыҙыҡлы һәм файҙалы материалдар дан ҡанаттары майҙанында күреп булды. Мәҙәниәт учреждениелары һәм архив бүлеге ҡаланың тарихы һәм Күмертау авиация производство предприятиеһы тарихы тураһында экспозициялар әҙерләй. Күргәҙмәләрҙә ҡаланың билдәле шәхестәре, хөрмәтле граждандар, заводтың авиатөҙөүселәре күрһәтелгән ине. Киләсәк паркында һәр теләүсе үҙ ҡулдары менән сувенир әҙерләй ала. Был иҫәптә ҡағыҙҙан йәки башҡа материалдарҙан вертолеттар, самолеттар, ҡояш, сәскә композициялары. Оҫталыҡ дәрестәрендә балалар ҙа, өлкәндәр ҙә кинәнеп ҡатнашты. Тимәк, улар барыһы ла байрамдан бүләк менән китте. Мне было очень интересно. Вот я сделал самолет, потом там я еще сделал тоже самолет, но только другого типа. Вот. А какой праздник сегодня отмечается, ты знаешь? Да. День авиации и День города. А что ты пожелал бы городу? Добра, силы и счастья. Балалар уйын программаһын Аҫылташ балалар һәм үҫмерҙәр үҙәге ойоштора. Унда ҡатнашыусы кескәйҙәр бейене һәм күңел асты. Выше ножки. И остановились. Һабантуй иһә беҙҙең ҡалала изге йолаға әүерелгән һәм барыһы ла көтөп алған сара. Был дуҫлыҡ, тыныслыҡ һәм татыулыҡ байрамы. Милли байрам ҡаланың тиҫтәләгән кешеләрен берләштерҙе. Һәр майҙанда ойоштороусылар халыҡ уйындарын һәм күңел асыу программаларын тәҡдим итте. Ҡаланың йәштәре араһында көршәк ватыу һәм тоҡтар менән һуғышыу кеүек уйындар үтә лә ҡыҙыҡһыныу уятты. Шулай уҡ байрамда ҡатнашыусылар көйәнтәләр менән һыу ташыу кеүек ярыштарҙа ҡатнашты. Иң ҡатмарлы ярыштарҙың береһе, әлбиттә, ҡолғаға үрләү булғандыр. Билдәле шарттар буйынса 12 йәше тулған үҫмерҙәр ҙә үҙ мөмкинлектәрен һынай алды. Ҡолғаның бейеклеге 15 метр һәм, әлбиттә, уға һәр кем дә менә алмай. Был ҡаршылыҡты үтә алғандар иҫәбендә Андрей Трофимов. Ул бағананың ҡыҙыл таҫмаһына тиклем үрләй ала. Я думаю, каждый среднестатистический участник вполне способен залезть. Необходима сила воли и характер, а при желании можно все достичь. Шулай ҙа төп бүләк велосипедты алыу өсөн ҡолғаға үрләү генә аҙ. Бының өсөн быны барыһынан да тиҙерәк башҡарырға кәрәк. Чтоб залез до конца вертикального шеста и коснулся определенной точки. Мы засекаем время. Кто быстрее всех залез, самый у нас лучший приз, это велосипед, первый приз. 7 у нас 7 призов, значит, и утешительные призы. Кто даже попытался, они получают утешительные призы. Шулай уҡ өлкәндәр ауыр атлетика һәм армрестлингта көс һынаны. Армспортта Станислав Юдаковҡа тиңдәр булманы. Ул чемпион исемен яулай. Хочу пожелать всем успехов, счастья, здоровья, всего наилучшего, чтобы занимались спортом, и тогда будут победы. Бар һабантуйҙарҙың тағы ла бер айырылғыһыҙ өлөшө ул милли көрәш. Барыһы был көндә 25 батыр көс һынай. 90 килограммдан артығыраҡ ауырлыҡта Федор Фролов һәм Сергей Акузин алышалар. Состязания прошли, самое главное, без травм. Занял второе место. Ничего страшного, я думаю. А всех горожан я хотел бы воспользоваться случаем и поздравить с Днем города, пожелать всем благополучия, мирного неба над головой и, самое главное, здоровья. Шулай итеп, Күмертау халҡы гөрләтеп ҡала көнөн һәм Рәсәйҙең һауа флоты көнөн билдәләне. Ҡунаҡтар һәм ҡалала йәшәүсе кешеләр бер-береһен байрам менән ҡотланы, изгелектәр теләне. Бында йәшәүселәр өсөн был иң матур һәм иң яҡын ҡала. Мин үҙебеҙҙең ҡалаға тағы ла яңы уңыштар, сәскә атһын, бөтә халыҡҡа ла иҫәнлек, һаулыҡ теләр инем. Беҙҙең городыбыҙ һәр ваҡыт таҙа булһын, матур булһын, иҫән булһын, татыу булайыҡ, бергә йәшәйек һәр ваҡытта ла. Мин разрезда 20 йыл эшләнем, берҙән килеп. Икенсенән, машиностроительный завод Искранан пенсиягә киттем. Ҡала халҡына иҫәнлек, һаулыҡ, матур нәмә тип әйтәйем. Шундай көндәр булһындар күберәк. Ауырымаһындар, йәшәһеннәр. Һеҙҙең ғүмерегеҙ ҡала менән нисек бәйле? Ниндәй предприятиеларҙа йәшәгәнһегеҙ? Ҡаланың башынан уҡ мин 47 йылдан бирле мында йәштән үк үҫтем ошо ҡалала. Минең алда беҙ ҡала үҫте, мин дә ҡаладан бергә үҫтем. Бик матур, бик чиста ҡала. Башҡа ерләргә ҡунаҡларға барғанда, Туймазыға, Октябрьскийға барсам да, шушы Күмертауға уже берегеп, шушы Күмертау ҡаласына сағынып ҡайтам. Аның чисталығына, аларның кешеләренә, Күмертауның как миңа яҡын булып китте. Минең уйымса ул төп төйәгемә әйләнде. Кешеләр әйтә бит, торған ергә ҡарағанда, туған ергә ҡарағанда, торған ер яҡшыраҡ. Күмертау көннән көн матурлана. Яҡшы булсын, юлдарыбыҙ матур булсын, кешеләребеҙ әйбәт булсын. Белем биреү учреждениеларын яңы уҡыу йылына әҙерләү тамамланып килә. Бар балалар баҡсаларында тиерлек подрядсылар ремонт башҡара. Ҡайһы берәүҙәрендә үҙгәрештәр ярайһы ҙур. Төҙөлөш эштәре нисек барыуы менән хакимиәт башлығы Борис Беляев танышып сыҡты. 22 август хакимиәт башлығы Борис Беляев эш сәфәре менән Күмертау ҡалаһында күптән түгел ремонтланған балалар баҡсаларына барҙы. Был Ҡайынҡай балалар баҡсаһы, Ҡыҙыл башлыҡ, Алтын балыҡ һәм Аҡ сәскә. Мы же там поменяли? Ну вот мы только что проходили. В непоседах? Ну, наверное. В непоседах окна не меняли. Вот там такой же в раздевалке. Мы поменяли окна в раздевалке. Да, ну, только что заходили. Там прохладно, говорите. Тут тоже прохладно в раздевалке. Там не переодеваются? Нет? Или окна нормально здесь? Здесь... Нет, то есть, ну ладно. Ҡайһы бер урындарҙа биҙәү эштәре, ҡайһыларында етди ремонт. Яңыртылған төркөмдәр, төҙөкләнгән территориялар, былар барыһы ла балалар үҙҙәрен өйҙәрендә кеүек тойһон өсөн башҡарыла. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, ағымдағы йыл мәктәпкәсә белем биреү учреждениеларын уҡыу йылына әҙерләү өсөн республика бюджетынан 2 миллион һум аҡса бүленә, урындағы бюджеттан 6 миллион һум. Был аҡсаға иҫке ағас тәҙрәләр заманса пластикка алыштырыла. Шулай уҡ яңы йорт йыһаздары алына, спорт залдары яңы ҡоролмалар менән йыһазлана. Аҡ Сәскә балалар баҡсаһында бассейнды ремонтлау тамамланып килә. Ремонттың иң мөһиме ул температураны тейеш кимәлдә һаҡлау өсөн һығынты йәки вытяжка ҡороу. Да. То есть выставляется режим, и если остывает воздух до определенного, нагнетает тепло, если наоборот, то. Алтын балыҡ балалар баҡсаһында иһә бер төркөм һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән балалар өсөн тәғәйенләнгән. Бина тулыһынса бындай балалар өсөн тап килә. Это единственная группа, она пусть краткосрочно, на 2-3 часа сюда дети попадают, не кушают, но зато у мам есть возможность вот их сдать. А что они тут делают? Вот они приходят, у нас у них там есть приемная пока, которую мы сейчас хотим демонтировать. Приходит и специалист по графику работает лиготека, с каждым ребенком отдельно. Приходят специалисты, их, так скажем, разбирают в музыкальный зал, в бассейн, в спортивный. Хакимиәт башлығы һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән балалар өсөн махсус креслоға иғтибар итә. Директор һүҙенән ул хәйриә фондына бүләк. Шулай уҡ физ кабинетта кислород коктейль әҙерләү өсөн ҡоролма тора. Хакимиәт башлығы эсемлекте ауыҙ итеп баһаланы. Ну, по графику мы сделали какой-то вот такой график, удобный для них. Ҡыҙыл башлыҡ балалар баҡсаһында ремонт эштәре тамамланған, бүленгән саралар ҡулланылған. Балалар бүлмәләре төҙөкләнгән, барыһы ла яңы уҡыу йылына әҙер. В этом году из местного бюджета нам была выделена сумма денег, которая направлена была на замену старых оконных блоков на новые пластиковые. В том числе мы смогли заменить запасные выходы, тоже старые запасные выходы убрали, поставили пластиковые выходы. Плюс ко всему, в этом году мы сделали реорганизацию в плане помещений туалетных комнат, которые тоже не соответствовали требованиям СанПиН. Мы полностью провели реконструкцию, поломали ненужные перегородки и отремонтировали все туалетные комнаты. Вот за летний период мы подготовили полностью весь корпус для того, чтобы детям было комфортно, уютно и безопасно. Эш сәфәренән һуң артабан балалар учреждениеларын төҙөкләү буйынса пландар билдәләнде. Хакимиәт башлығы һүҙенән бюджеттан аҡса бүлеү артабан да дауам ителәсәк. Каникулдар тамамланып килә, шуның менән уҡытыусылар яңы уҡыу йылына әҙерләнә. Мәғарифтә булған эш һөҙөмтәләре һәм киләсәккә пландар педагогик советта тикшерелде. Былар тураһында киләһе сюжетта. Пленар ултырыштың рәсми өлөшө башланыр алдынан сарала ҡатнашыусыларҙы сәләмләп балалар ижад коллективы сығыш яһаны һәм уҡытыусыларға музыкаль бүләк еткерҙе. Аҙаҡҡы йыл мәғариф өлкәһендә башҡарылған эш тураһында доклад менән хакимиәт башлығы Борис Беляев сығыш яһаны. Ул уҡыусылар һәм студенттарҙың фәнни ғәмәли эшмәкәрлектә, спортта, мәҙәниәттә уңыштары тураһында һүҙ алып барҙы. Шулай уҡ хакимиәт башлығы ҡалала өҫтәмә белем биреү өлкәһе үҫеше, грант проекттар һәм социаль программалар ғәмәлләштерелеүе тураһында һөйләне. В течение года мы провели большую, кропотливую работу. Несколько раз мы проводили пробные экзамены, погружая ребят в атмосферу ЕГЭ. Работали над повышением компетенции учителей. Наши математики посетили курсы в городе Екатеринбург. Запустили сетевое образование. В несколько раз усилили индивидуальную работу с учащимися и родителями. Сегодня я могу отметить положительный результат. В этом году мы справились с поставленной задачей. Все выпускники 9 и 11 классов успешно прошли итоговую аттестацию и получили аттестат. Артабан доклад менән мәғариф идаралығы директоры Марина Дерягина сығыш яһаны. Ул педагогтың заманса эш алымдары аша белем биреү сифатын күтәреү темаһын асты һәм балалар баҡсалары тәрбиәләнеүселәре һәм уҡыусылар үҫеше өсөн буласаҡ проекттар һәм пландар менән уртаҡлашты. Открытой площадкой для педагогов являются конкурсы профессионального мастерства. Впервые в городском округе был проведен конкурс «Учитель-логопед-2016». К сожалению, за последние 5 лет учителя нашего города не попадают в пятерку лучших учителей регионального этапа конкурса «Учитель года». И нам над этим тоже нужно работать. В 2016-2017 году будет проведен единый конкурс для дошкольных и педагогических работников, который будет называться «Педагогический звездопад». И пройдет он в декабре 2016 года. Киләһе уҡыу йылына белем биреү өлкәһендә Мәғариф министрлығы тарафынан ҡуйылған бурыстар тураһында республиканың һаулыҡ һаҡлау министры Әнүәр Бакиров һөйләне. Үҙенең сығышында ул балалар һәм үҫмерҙәр араһында киң таралған ауырыуҙар, үлем кимәле һәм уларҙы иҫкәртеү буйынса башқарылған эш тураһында һөйләне. Особо актуальным является межведомственное взаимодействие между Министерством образования и здравоохранения. Вопрос обучения педагогов основам психологии и возвращения в образовательные учреждения психологов для раннего выявления пограничного состояния и своевременного обращения в медицинскую организацию. Учреждением, тесно работающим в данном направлении, является Республиканский клинический психотерапевтический центр. Башҡортостан Республиканың махсус белем биреү бүлегенең начальнигы Зөлфиә Әпсәншина үткән йылға йомғаҡ яһаны. Ул республика буйынса берҙәм дәүләт имтихандары тураһында күрһәткестәр тураһында һөйләне һәм был күрһәткестәрҙе һәр саҡ яҡшыртыу өҫтөндә эшләргә кәрәклегенә баҫым яһаны. Шулай уҡ мәғариф өлкәһендә кадрҙар етмәү темаһы тикшерелә. Выпускники высших образовательных организаций по педагогическому профилю не спешат в школу. И поэтому всем органам управления образования и директорам образовательных организаций было дано поручение, да, поддерживать молодых специалистов. В рамках Министерства образования у нас стартовал в этом году первый раз конкурс, вернее, номинация республиканского конкурса «Молодой учитель года». Күмертау мәктәптәре етәкселәре учреждениеларында адаптив программалар индереү һәм өҫтәмә белем биреүҙе әҙерләү тураһында отчет менән сығыш яһанылар. Пленар ултырыш аҙағында мәғариф өлкәһендә ҡаҙаныштары өсөн педагогтар, белем биреү учреждениелары тәрбиәселәре һәм белгестәренә маҡтау грамоталары һәм рәхмәт хаттары тапшырылды. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.